إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه من خلقه وصفيه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وجاهد في سبيل الله حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في كتابه الكريم: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. Лакха волча Дала йоах Къуръан тӀа: وما آتاكم الرسول, пайхамаро шуга хьадена долаш дола хӀама, وما آتاكم الرسول, пайхамаро шуга хьадена долаш дола хӀама, فخذوه, из хьаэца, йоах Дала. وما آتاكم الرسول, пайхамаро шуга хьадена долаш дола ислам ди, дин, فخذوه, из хьаэца, йоах Дала, ший долаш тайпара. وما نهاكم عنه, цу пайхамаро шуга ма де аьнна хӀама да, йоах Дала, ма де аьнна цу пайхамаро, فاجتنبوه, цунах гаьна довла, йоах Дала. وما نهاكم عنه, цу пайхамаро шуга ма де аьнна долаш дола хӀама да, فاجتنبوه, цунах гаьна довла, йоах Дала. Дала йоах Къуръан тӀа: ومن يطع الرسول فقد أطاع الله. Даьла Элчан мутӀахьа хиннар, йоах Дала, АллахӀа мутӀахьа хиннав шо. Даьла Элчано яхар шо хьадаьр да, йоах Дала, АллахӀа мутӀахьа хиннад шо. Дала йоах Къуръан тӀа: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. ХӀай иман дилла нах, шоай ламаза ураэттача, فاغسلوا وجوهكم, шоай йӀовхӀ мара жилалаш, йоах Дала. ХӀай иман дилла нах, шоай ламаз де аьнна, шоай ламаза эттача, فاغسلوا وجوهكم, шоай йӀовхӀ мара жилалаш. وأيديكم إلى المرافق, шоай кулгаш диллалаш гулингаш тӀа. Шоай кулгаш диллалаш гулингаш тӀа, йоах лакха волча Дала Къуръан тӀа. وامسحوا برؤوسكم, шоай кортошта масхьа делаш. Шоай кортошта масхьа делаш, йоах Дала. وأرجلكم إلى الكعبين, шоай когаш биллалаш, йоах Дала Къуръан тӀа, хьакхингаш тӀа. Шоай когаш биллалаш хьакхингаш тӀа, йоах лакха волча Дала Къуръан тӀа. Даьла Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, ший асхьабашка йоах пайхамара, хьажал, йоах Элчано, шо хӀаране юхе даьнна хий Ӏододаш хилча, цу дийнахьа, цу хи чу дийнахьа пхиъ шо лувчаш хилча, дегӀа мара юсаргйий шун, аьнна, хаьттар пайхамаро ший асхьабашка. Юсаргьяц, хӀай Даьла Элча, аьлар цо. Дийнахьа кхы ламаз эцаш хинна вола сага дегӀа къа дусаргдац шоана, аьлар Элчано, عليه الصلاة والسلام. Дийнахьа иштта кхы ламаз эцаш хиннача сага дегӀа къа дусаргдац, аьлар пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Вай цу ламаз эцара цхьацца фарз долаш дола хӀамаш хьадувц, цу ламаз эцача сага суннат долаш, маьлехь долаш хӀамаш да. Хьалхардар фуд аьлча, ше дӀаволалуча хана بسم الله الرحمن الرحيم алар да. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: إذا توضأوا بسم الله, Даьла езача цӀерца ламаз эца, аьлар пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Даьла езача цӀерца ламаз эца. Цудухьа ше дӀаволалуча хана بسم الله аьнна дале, بسم الله الرحمن الرحيم аьнна дале, из алар суннат да шоана, вежарий. Ламаз эцаш ший кулгаш дилла дӀаволале хьалха. Кхозза пхьегӀаш хьалха пайхамара заман чухь тахан мо кранташ хиннаяц. Цу хана фу деш хиннад аьлча, пхьегӀашта хьаийдеш хий, ламаз ийдеш хиннад. ТӀаккха пайхамаро фу йоах, عليه الصلاة والسلام: إذا استيقظ أحدكم من نومه فلا يغمس يده في الإناء حتى يغسلها ثلاثا، فإنه لا يدري أين باتت يده. Цу саго, Элчано йоах, шо цхьа Ӏуйранга хьагӀаттача, ший ши кулг пхьегӀаш Ӏочу ма Ӏотталда цо, йоах. Ший ши кулг шо Ӏуйранна хьагӀаттача, хӀа, нанги тӀа водаш, ший ши кулг пхьегӀа чу ма Ӏотталда цо, йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام. ХӀана сага хац, йоах, ший кулг бийса мичахьа яьккхай. Да ма дийцаш деций, вежарий, белам бац из. Из белам хӀама дац. Пайхамара къамаьл да, عليه الصلاة والسلام, вай хац из. Вай бийса наб еш хана фу леладу хӀамаш вай сага. Цудухьа ший къа дац, наб еш саго даьча хӀаман бусалба дино къа оттац. ХӀана хьай хьаькъал чу вац. ХӀана из вож валар морг да наб бер саго. Вож валар ди, вож веннача сага чу са дац, укхун чу са да, цхьабакъда фу леладу хӀамаш вай, вежарий. Цудухьа йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام, цхьа бийсанна Ӏуйранна хьагӀаттача, дуддаш хьай пхьегӀаш кулг чу ма Ӏотталаш, ший кулг бийса мичахьа яьккхай хац. Нагахьа цун белгал бӀаргагуш нажас яьй, тӀаккха-м из кулг дилар фарз да цунна. Цу чу Ӏочуӏотта хьалха, цу чу хий хьаийца, из кулг дилар фарз да цунна. Цхьабакъда тахан кранташ яле, тахан суннат да кхозза кулгаш дилар. Ший ламаз эца волавале хьалха بسم الله الرحمن الرحيم алар суннат да, хоза кулгаш дилар суннат да шоана. Саг модж йолаш вола саг. ХӀанз кӀезига вай балараш, модж йолаш, хӀанз кӀезига вай ола. Пайхамара суннат леладеш. ХӀаьта модж йолаш вола саг, хӀаьта бан бий, бусалба вий, модж йолаш вай, никъ. Модж нагахьа санна густой яле, листа яле. Модж нагахьа санна густой яле, листа яле, тӀера йиларе, тӀера йилар фарз да цун модж. ТӀера йилар фарз да цун модж. Нагахьа санна цун модж густой яле нагахьа санна. Листа яле цун модж, тӀера йилар суннат, фарз да цун. ТӀера йилар обязательно. Цхьабакъда из модж хийра яхар дий, иштта кулгашца хийра яхар суннат да модж. Йила йий цун тӀера йила меленга хьай керда хий хьаэцаш, керда хий хьаэцаш, иштта модж хийра яхар суннат да цун. Модж хийра яхар суннат да, хӀана цу юкъе хий дӀакхоачаш долаш. Цхьабакъда модж нагахьа санна листа, нилх яле, нилх. Нилх яхар редкий хьатӀаенна хул, кӀезиг-кӀезиг. Вай цхьаболчар газа модж оал вай цун. КӀезиг-кӀезиг хьатӀаенна сага модж, иман доацаш нах оал из. КӀезиг-кӀезиг хьатӀаенна хул сага модж. Дала хьа ца ялташ яьнна шун чийца мел ший. Йиш яц, хьо из хьатӀаялтар. АллахӀ ший ва-кх, ший лайнаш хьатӀаялтар-кх из. Пайхамара суннат леладеш вий, гудал хьа яллахь. Хьона чӀоагӀа бала кхаьчаб цунна. ТӀаккха модж лелае нагахьа санна из модж нилх я, фу я, кӀезиг-кӀезиг мара йоалаш яц из. Из модж чура йилар фарз да тӀаккха. Фарз да, хий дий цун, бокъонца цхьана чура чен тӀа хий дӀакхачийта фарз да шоана. Кулгаш дий, иштта хийра дахар суннат да. ПӀелгаш дий, иштта хийра дахар суннат да. Ког болча хана укх аьрда кулг дий, аьрда кулг дий, укх пӀелгаца цхьана аьрда кулг дӀаволалургва из, пӀелгаш хийра даха аьнна. ЗӀамига пӀелгаца дӀаволалургва из. Хьал зӀамига пӀелгаца дӀаволалургва из, пӀелгаш хийра даха аьнна, иштта хьавоагӀаш, хьавоагӀаш укх тӀа чакхваргва из. Из суннат да, маьл долаш да из чӀоагӀа. Цхьабакъда цхьавола саг хулар, масала, мӀараш йолаш, масала. И, масала, пӀелгашта латт хьакхе хул кхалнах. Из латт хьакхача хана кхалсаг вуца ийцача ламаза ламаз хургдац. ХӀана хий дӀакхачийт цун. Нагахьа санна мӀараш я, мӀарашта кӀал хий дӀакхачийта деза цо, мӀарашта кӀал нагахьа санна мӀад йоале, дӀацӀенъе еза цо. МӀарашта кӀал мӀад йоале, хий дӀа ца кхоачаш, мӀад дӀаяхьа деза сага, вежарий. Из фарз да цун. Цхьабакъда нагахьа санна сага кога пӀелгах печать йоалаш хул, воз боалаш хул саг. Нагахьа санна из воз паргӀата бале, хьоабар суннат да цун, хьал иштта. Иштта хьоабар ба цо из. Нагахьа санна воз кӀаьда бале, кулга тӀа кӀаьда бале. Цхьабакъда из воз нагахьа санна таьӀа бале пӀелга тӀара, Ӏобахийтар фарз да шоана. ТаьӀа хул хули, кулг дийста хул, масала яхар, Ӏо ца бахар. ХӀаьта низагӀа Ӏотмелла хул. Цу хана тӀа ламаз эшача хана из воз Ӏобахийтар фарз да шоана. А нагахьа санна из воз атта ба, хий дӀакхоачийта, чухьнахьа дӀакхоачийта, иштта кӀезига, из воз хьебар да. Ламаз эца дӀаволавале хьалха сивак хьакхар суннат да шоана, вежарий. Суннат да сивак хьакхар. ХӀана Элчано йоах, عليه الصلاة والسلام: لولا أشق، لولا, со кхераш вецаре, са уммата тӀа хала хилар со ца кхераме, аз амар даь хургма дар царна, хӀара ламаз мел эцача хана бага сивак хьакха аьнна, амар даь хургма дар аз, йоах Элчано. Са уммата хала хилар со кхераме, иштта чӀоагӀа деза да шоана бага сивак хьакхар. Цхьан хьадиса тӀа аз амар даь ма дар аз, сай уммата хала хилар со ца кхераме, аьннад пайхамаро, хӀара ламаз мел деча хана бага сивак хьакха ма дар аз, аьннад пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Из суннат да шоана. Суннат да шоана, кхозза-кхозза маьженаш йилар суннат да. Вай аьннача тайпара кхозза-кхозза маьженаш йилар суннат да. Аьтта оагӀув бий, аьтта оагӀонца дӀаволавалар суннат да. Аьтта оагӀув ба. Цхьабакъда аьтта оагӀонца дӀаволавенна вале нагахьа санна, ламаз ца хул, ца эцалуш хӀама дац. Масала, аьрда кулг дилла тӀа, е вицвенна дилла тӀа, е умышленно дилла тӀа, масала, аьрда кулг дилла тӀа саго. Вал новкъа долаш хӀама дац. Цхьабакъда карахӀат да из. Ламаза зехьа деш хӀама дац, ламаз эцаре ца хулаш хӀама дац шоана, вежарий. Цудухьа аьтта бе дӀаволавалар суннат да. ХӀана пайхамар, عليه الصلاة والسلام, ший мел долаш долча гӀулакхашка сесаг ва йоах, ший мел долаш долча гӀулакхашка, хоза мел долаш долча гӀулакхашка Даьла Элча аьтта оагӀув дукха безаш ва йоах. ХӀама ювча хана, хий молача хана, ламаз эцача хана, маьждиге ухача хана, нескал тӀа ухача хана, ший мел долаш долча гӀулакхашка пайхамар аьтта оагӀув дукха безаш ва йоах пайхамар, عليه الصلاة والسلام. Из суннат да шоана, вежарий. Кхозза-кхозза маьженаш йилар суннат да, аьтта оагӀув балар, аьтта оагӀонца дӀаволавалар, из суннат да. Ламаз ийца ма ваьннинге хьай, вай хьоахадаьча тайпара: أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. Ала суннат да шоана, маьлехь да шоана. Ламаз ийца, из аьнна волаш вола саг, аьннад пайхамаро, Дала бархӀ ялсмале наӀ хьайийлларгья цунна, хьай лерхӀам чу буа да цунга, ала. Ламаз ийцар из да, вежарий, лувчар хьоаха ма даьдий вай. ТӀаккха Дала мукъ лахь, вайна дӀахо дӀайолча хана чухь, хӀаьта коа дац вай шу Дала аьнна дале, иншааллахӀ, вай жинна тӀа дола шурутӀаш дий, йиъ шартӀ, из Дала мукъ лахь хьахьоахадаьд вай. ШоллагӀа дола шартӀ да саго моттиг цӀена хилар, барзкъа цӀена хила деза саго. ШоллагӀа дола шартӀ дий, из первый дар фу дар, ламаз кара хила деза, лувчар тӀа хила йиш яц. ШоллагӀа дола шартӀ да сага барзкъа нажасах цӀена хила деза. Барзкъа, дегӀа нажасах цӀена хила деза саг. Саг Дала мукъ лахь, из Дала мукъ лахь дувцаргда, вежарий. Лакха волча Дала ший иман, сабар лолда вайна, лакха волча Дала нийса долда вай, бакъдолча хӀаман тӀа, нийса долча хӀаман тӀа, лакха волча Дала ший дина тӀа долаш доаха лолда вай, ший дина тӀа долаш кхолха лолда вай. أقول لكم قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله تعالى فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ما بين المشارق والمغارب كلهم عامة أجمعين. Лакха волча Дала йоах Къуръан тӀа: أوكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم فريقا كذبتم وفريقا تقتلون. Шуга пайхамар мел воагӀача хана, йоах Дала. Шуга пайхамар мел воагӀача хана, цу пайхамаро шоана товр ца дувцача хана, йоах Дала, е боахам ба, йоах Дала, е харц ба. Шоана товр ца дувц хьайца, цу пайхамаро шоана товр ца дувцача хана, е во, йоах Дала, е мехкара воаккхаш, е харц ва. Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, пайхамар геттара дукха везаш хиннав ший наха. Пайхамар валале хьалха мел чӀоагӀа дукха везав пайхамар, хьалел мел чӀоагӀа дукха везаш хиннав, тешаме вола Мухьаммад аьнна цӀи тӀаяха, геттара дукха везаш хиннав. Къуръан десса бусалба арми даьккхе, цул воккха моастагӀа хиннавац цун наха. ХӀана хиннавац вай, хӀана цар леладаьчун противоположный дар цо аьнна. Цхьа дош. Даьла цаӀ ва, оаш леладеш дола Ӏаьргаш дий, оаш гӀулакх деш дола, Ӏибадат деш дола Ӏаьргаш дий, пайда дац цо аларах, пайхамарал воккха моастагӀа хиннавац, эггара хьалха цун ший даь-вежарий. Эггара хьалха ший даь-вежарий ба, эггара хьалха пайхамарах гӀерташ. Пайхамарах эггара хьалха ший даь-воша гӀерташ вецар, йоах, цу дийнахьа Макке цо хьа мел дийхача халкъо иман дилла хургдар, йоах, пайхамарца. Пайхамаро нах хьабийха, берригаш нах хьагулбаь. Ва нах, аьннад пайхамаро. Со дукха везий шоана, аьннад цо, веза, аьннад наха. Цугара харц ца гучаяьннай шоана, яьннай, аьннад цо. Аз хӀанз хӀама аьлча бакъдар дий оаш, аьннад, бакъдар да, тӀаэца дохьа, аьлар цо. Из ма аьллинге, аьлар пайхамаро, тӀаккха со Дала вайта пайхамар ва шоана. Дала вайта элча ва со. Сога иман дилла вий, даим йола ялсмале я шоана. Соца керастал даьр вий, са шин кулга юкъе Ӏазап доагӀа шоана. Со духьал ваьннар вий, шин кулга юкъе са Ӏазап доагӀа шоана. Со бакъваьр вий, ялсмале гу шоана. Хьаврехьа, аьлар, эггара хьалха цун даь-вешийца, Даьла наӀалт хилда хьона, аьлар цо. Ер Мухьаммад вӀашагӀтехадар Ӏа. Цу дийнахьа цхьа саг иман дилла таханзар, йоах, пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. Мел боккха хӀама да пайхамара тӀакхаьча. Мел боккха хӀама да цунна тӀакхаьча. Ай, тӀаккха пайхамара хинна долаш дола хӀамаш дӀадувце, дӀа ма ваханге, Варакъат ибн Навфал яхаш, ну, пайхамара уст даь-воша. Коляска, фи, Ӏали луш воацаш. Хьал дӀабаха болча пайхамарашта доасташ дукха жайнаш дийша. ТӀаккха дика саг хиннав из, Хадижата даь-воша. Пайхамар эгавеш чу а ваха, Къуръан десса пайхамара хьавале аьнна, дӀадувцаргда вай. Са даь-воша ва аьнна, сесаг ва. Дика хӀама ховш ва, чӀоагӀа хӀама кхетадеш ва, хьал дӀабаха болча пайхамарашта десса дола, хьал дӀабаха дукха хӀама деш, книжкаш дийша ва из, жайнаш дийша ва из, из волча хургда вай. ДӀабаха дӀадийцар цар, йоах, иштта хиннад цо, иштта хиннад цо, иштта хиннад цо. Дув бир цо, йоах, аз Даьлах дув буъ хьона, Муса пайхамар тӀехьа малейк ма хургвий, аьлар цо. Хьо пайхамар ма ва хьона, аьлар цо. Дийна хул валар со, аьлар цо, хьа наха хьо юртара аравоаккхача дийна хул валар со. Хьа наха хьо юртара аравоаккхача дийна хул валар со. Ай, аьлар цо, ай, аравоаккхаргва со са наха, аьлар цо. Са юртара аравоаккхаргва со, са наха со мел дукха веза хой хьона, вӀаштӀехьа саг вац. Со мел чӀоагӀа дукха веза хой хьона са юрта бахача наха. Дера, аьлар цо, хьо мо бараш бий, Ӏадувцар бий цар, жиба баьккха юртара арабаьха. Со дувцар дийца вай. Ай? Динца долаш дола хӀама, бусалба динца, исламаца долаш дола хӀама, исламаца долаш тайпара. Цу рамашта ара ца доалаш, дӀадийца долаш дола хӀама, валлахӀи, валлахӀи, дийша хӀама укхаза хьалъяр. Цу чу рамашта шариӀат чура, ай, хьавола, хьавола со волча, Ӏайша, со къарвел хьай, хьай Даьллахьа. Со къарве. Со харц луш вале, къарве со, са мехкиг беш ма вале со. Хьала Ӏадамца, паччахь волча Ӏадамца лер, ца лер. А дийша хӀама укхаза хьалъяр, со хала шоага да алар. Со Ӏокъарвел хьай, со харц вале. Да ян бу Мухьаммад, кӀал да доахаш, ах да доахаш, жакъи. Хьан гунах бер, о, хьан гунах бер, о, цу, хьан ди хьона, ай, вай даь дил тӀа дохди ма вале из. Ай, хьайш дика ма вале, дийша васах бац, ма аз бусу, дийша вай ахар, бу, со хала шоага да алар, вежарий. ХӀана, со чӀоагӀа шо йолча хьалах дий, хьалаца хӀама деш, со чӀоагӀа йолча хьалах дий, хьона, пагаш тохаш. Со чӀоагӀа йолча хьалах. Хьалхий со чӀоагӀа йолча хьалах пагаш тохаш. Ӏа яхар дийша хьалах техи. Сайфуддин ал-Аймиди яхаш саг хиннав Ӏалам саг. Египте къаьда хиннав из. ЧӀоагӀа дийша са Ӏалам саг хиннав из. Со чӀоагӀа цу Египте болча Ӏаламнаха, со чӀоагӀа цу яьча хьалах цу Египте тӀа дӀавахав из къаьда. Дийша нах бий, дийша нах. Со чӀоагӀа цу яьча хьалах. Со чӀоагӀа цар яьча хьалах. Цун со чӀоагӀа балача аьттон. Со чӀоагӀа дика Ӏалам саг волаш, цун яьча хьалах Египте тӀа дӀавахав из Ӏалам саг. Далил харцахьа. Динца долаш тайпара, исламо яхача тайпара. ХӀана, ай, хьона товр дийца валац со. Валац со, магад со хьона товр дийца. Магад со. Аьттув балац со хьона товр дийца. Вала везаш ва со, Хьасан, вала везаш вий хьо? Рузбан дийнахьа ма хьо вала везаш ца валац, вала везаш хьо вала де. Хьасан, вала везаш ва хьо со. Хьасан, жоп дала дезаш ва хьо со, Далла хьалхашка вахача. Дала йоах Къуръан тӀа, бакъдар къайлакха хьана. Хьа бакъдар къайлакха хьана. Шоаш бакъдар гуш дечул тӀехьа бакъдар къайлакха хьана, йоах Дала. Даьла наӀалт хилда царна, наӀалт мел долча хӀаман наӀалт хилда царна, йоах Дала. Даьла наӀалт хилда, йоах Дала, бакъдар къайлакха хьача наха. Даьла наӀалт яхар фу яхар да вай? Вай ахмар из, Даьла наӀалт хилда, молхаш сез гур вар валац. Даьла наӀалт яхар, кхоана къематдийнахьа, Даьла къахетам, Ӏамал дӀакхоачача дийнахьа, Даьла къахетам. шариӀат дийша Ӏовехка, цу правилаш тӀара аравала йиш яц хьа, ва воша. Дала лоархӀаве хьо. Доацаш дола хӀама суннат да ала йиш яц хьона. Доацаш дола хӀама суннат да ала йиш яц хьона. Доацаш дола хӀама бидӀат да ала йиш яц хьона. Ала йиш яц из. ДӀахьера. Далил хьа доказать де со, дӀа ма аьнна, дӀа Ӏаш да со, листок Ӏаш да со. Уже и что, уже и что. Аз Ӏаш да со, чу хьо цӀа. Нагахь со харц хинна вале, бакъ хинна вале, бакъ волаш, е хьо харц вале, харц волаш. Е хьажа хьаал. Е наӀарга хьаал. Дохка хӀама да хьона ер, валлахӀи, биллахӀи. Цхьа хӀама ала йиш йолаш вац хьо. Цхьа хӀама да ала йиш йолаш вац хьо. Массане товр дувц, товр дувц. Иштта хуле маслахьат хургдолаш, иштта хоза хургдолаш хӀама. Ай, вӀаштӀехьадоал цу маслахьат, ял лозур доал. Ай, валлахӀи, биллахӀи, вӀашта дин да хьона, ислам да ер, ва вежарий. Къематдийнахьа жоп дала дезаш да ер иштта. Ислам да ер. Къематдийнахьа со жоп дала дезаш ва укх хӀамах. Со жоп дала дезаш ва къематдийнахьа укх хӀамах, жоп дала дезаш ва со. Даьла Элчано аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам, пайхамаро: саг шин къонахчун тӀа оттаргвац. Кхоана къематдийнахьа шийна хургдолаш дола хаттар цунга хайча, шин къонахчун тӀа оттаргвац, аьнна. Кхоана къематдийнахьа хьавоалавергва из, гӀалгӀаш теха. ГӀалгӀаш теха хьона. Зенаш теха, дӀа вихка хьавоалавергва из. Хьало кӀалхарваккхаргва цу гӀалгӀашта. Ший дунен чухь наха тӀалатташ хинна ший яьрча нийсхо кӀалхарваккхаргва из. Нагахь санна цо из яь ца хуле, ший гӀалгӀаш тӀаваьккхийта Дала жожагӀате чу кхоссаш ва из. Даьла Элчано аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам, саг шин сага тӀа оттаргвац. Саг тӀа оттаргвац, шин сага тӀа этта, Дала цунга хетташ хаттар хетаргда цунна. ХӀай Веза хинна вола Даьла, шин дешаш шин сага хьекъа дош аьнна ма оалаш дунен чухь. ХӀай Веза хинна, вай бӀаргагуш дац къематди цунна дош, ай, дӀавала, фу проблема я из? БӀаргагуш дац из хӀама. БӀаргагуш латташ валар бӀаргагуш кхетамаш да вай. Кхетий вай, валар бӀаргагуш латташ да вай дийца. Из валар вай бӀаргагуш кхеташ дац. А кхы фу ала деза, нах ма боабе, шоай Даьла ва шоай. ВӀаший къеста ма къеста, вӀаший дегаза ма хила, кхы фу деза? ВӀаший къеста ма къеста, вӀаший цӀераш ма яха, ийрча цӀераш ма яха, вӀаший хьо царех вий, хьо фуннех дар вий, хьо фуннех дар вий, хьо фуннех дар вий яхаш. Хьо фуннех дар бидӀат ахӀло вий, хьо фуннех дар вий яхаш. Ма яха, цӀераш ма яха, вӀаший шоай барт хила ма хила яхаш. Нах ма боабе, хоза дийца нах ца боабеш. Хоза дийца сона хоза хет. ВаллахӀи, биллахӀи, хоза ма хет сона, нах ца боабеш, маьрша волаш, гераш ца кхувш вагӀаш сона хоза хет. Аша хоза хеташ дийца шо, бусалба нах дийца шо. Ма къеста, ма хӀама яхий шо. Ма къеста. Оаха къоастаргда шоана, шоана юкъе латта халахетараш дийшача наха къоастаргда шо. Ма къеста, ма хӀама яхий шо. Ма къеста, кхы фу яхий шо. А, цхьабакъда ислам яхе, хьона товр дувц яхе. ВаллахӀи, биллахӀи, тӀалатташ дувц дац, Дала мукъ лахь, са чу доаллача хана. А яхаш бу, бу, а гер вуй, со вийна, сона тӀа хьавоагӀа кашамашка. ВоагӀа, Дала хоастам ба дийна саг воацаш. Дала хоастам ба кхоана къематдийнахьа хьисап хургдолаш. Дала хоастам ба кхоана къематдийнахьа бакъо яхар цу Дала къоастаргдолаш. АлхьамдулиллахӀ. Дала хоастам ба къематди доагӀаргдолаш. Цу дийнахьа нийсхо мишта хургда хой хьона? Цу дийнахьа нийсхо бе хургья хьона. Муъ атта, дунен чу муъ атта волаш устагӀа вий, хьахоттабе Дала, юха муъ аттаргдолаш да хьона. Лачкъа лачкъа кӀалхарваргвий хьо, маьнги кӀалхарваргвий, бер кӀалхарваргвац хьо. ХӀама хургдац хьона. Ховргда вайна. Бакъонна тӀа хинна малув, харцонна тӀа малув ховргда вайна, эггара вай кӀалдисача дийнахьа ховргда вайна. Хьабала ер, харцо ювца дуне да ер, харц дуне да ер. Харцо ювцаш дола дуне да ер, цунна тӀа чу гург бакъ бала тахан. Цхьабакъда цу къематдийнахьа хургбац Дала мукъ лахь, вежарий. Лакха волча Дала иман, сабар лолда вайна. Лакха волча Дала барт цхьа болба вай. Барт хила, вежарий, шоай Даьла духьа барт хила шоай. Шоай Даьла духьа ма къеста. Харцахьа бакъахьа шоаш ца ховш дола хӀамаш ма дувца динца цхьана. ВӀаший ма къеста, вӀаший ийрча цӀераш ма яха, вӀаший шоай Даьла духьа доа ма де вай. ХӀанз яхац, васкет ду са, шоай Даьла духьа доа ма де вай. Шоай Даьла духьа ма Ӏеха вай. Шоай Даьла духьа шо доа ма де. Шоай Даьла духьа моастагӀа велаш ма вагӀа. Шоай Даьла духьа моастагӀа вай ладувгӀа вагӀаш ма хьа. Вай вӀаший доадеш, вай вӀаший гаргалонаш дийна, вай вӀаший чу ца долхаш, шоай Даьла моастагӀа вай ладувгӀа ма. А, фуннех дар имам Муслим вий, фуннех дар кхаьча, фуннех дар дувц вий, фуннех дар кхаьча, фуннех дар, ма дувц хӀамаш, ма дувц, шоаш ца ховр ма дувц. Фу дар динагахьа юха ийрза, шоана дӀа ца оалаш да тӀаккха. А де хала лулаш хӀама яьннад аз, эхь ухаш хӀама яьннад аз, лелхаш хӀама яьннад аз. Мел жагӀа бу хой шоана муфти со волча яьннад, со муфти волча яьннад, со лелхаш. Укх гӀоьнна Ӏайха мел жагӀа бу хой шоана цига чу. Дийша дакъа бу хьона цига юкъе. Дийша дакъа бу хьона цига юкъе. Мел жагӀа бу хой шоана Ӏайха. ДӀаваха из яхаш. Дала нийсдолда вай, вежарий. Дала ший барт цхьа болба вай. Дала иман, сабар лолда вайна. Дала нийсдолда вай. Дала ший вай хӀама тоадолда. Дала бусалба долаш вахадолда вай, бусалба долаш кхалхарволда вай, вежарий. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Со сай ха кхоачаларе, со из цӀагӀа Ӏергва хьона, ювргва хьона. Сагот ма де. Со хьакхоачаларе, Далла деза дезаш дола азалехь Даьла кхел чакхъяьларе, из со вувргва хьона наха, из со балха дӀавувргва хьона. ПаргӀато бу хьона. Дала нийсдолда, хьа тӀаккха хьавоагӀаргва хьона. Хьай тӀа ма.